Trinité d'amour, Père, Fils et Esprit Saint, je viens aujourd'hui au nom de toutes les âmes, pour toutes les âmes, désirant me diffuser dans le fiat de ta création à travers toutes les choses créées, le fiat de ta rédemption, dans tous les actes d'amour et de tes souffrances, et dans tous les actes de la sanctification, où l'Esprit œuvre pour la sanctification de nos âmes. Désirant mettre tout et tous en prière, je m'immerge complètement dans ta divine volonté, me fusionnant ainsi dans ton fiat, celui de Marie, et dans le fiat éternel du Père. Fusionnez-moi en vous, Trinité d'amour, pour vous donner la joie de compléter le but de mon existence. Divinisez-moi tous mes actes. Oui, Jésus, comme tu veux qu'il y ait une vie en moi, que cette vie soit la tienne. Je prends ta volonté pour te laisser la joie de venir former ton acte primordial en moi, que je puisse vivre, agir, prier, aimer à partir de toi, avec toi, par toi, pour toi et pour tous, comme tu as fait pour nous, étant ainsi participant de toute ta vie divine, humaine, eucharistique. Oui, Jésus, dans ta volonté, je me multiplie à l'infini en chacune de tes créatures, pour avec toi rendre complète gloire au Père, faire parfaite réparation et lui offrir une entière satisfaction, lui présenter ainsi la version divine de nos vies, comme si aucune créature n'avait jamais quitté ton divin vouloir. Jésus, je viens me multiplier dans tes pensées, pour ainsi rejoindre toutes les pensées de tes créatures et leur donner le reflet de la pensée divine. Multiplier mes regards dans les tiens et courir dans tous les regards des créatures pour faire réparation et donner à toutes ton regard de lumière, ton regard qui appelle, ton regard qui pardonne, qui compatit, qui a pitié. Je me multiplie dans ton souffle, courant à travers chaque respiration, désirant donner à toutes le souffle de ton amour, l'air balsamique de ta volonté, qui adoucit chaque difficulté, faisant ainsi réparation pour l'air vicié du péché, multipliant chaque mot dans ta voix, pour te donner une parfaite correspondance d'amour, d'adoration, de gloire et de réparation, pour tous les blasphèmes, toutes les insultes et tout le mal fait à travers la bouche, désirant courir à travers chaque voix de tes créatures et leur donner ton fiat, ta vérité, tes paroles de réconfort, de consolation, de réparation, d'amour, de louange, de bénédiction. Je fonds mes oreilles aux tiennes, désirant faire réparation pour les blasphèmes, pour le tumulte que tu perçois dans tes oreilles, et te restaurer avec la tendresse et les paroles douces de ma Mère Céleste, désirant aussi t'offrir le chant des anges, les harmonies du ciel. Jésus, je me fonds dans ton cou, dans tes épaules, désirant attacher à toi toutes les âmes avec les liens de l'amour. J'embrasse ta plaie à ton épaule, faisant réparation avec toi pour tous les péchés cachés. Je me fonds dans tes bras, embrasse tes mains, transpercées par les clous,
désirant faire réparation pour les péchés, pour toutes les mauvaises actions, les mauvaises œuvres. Je me multiplie dans chaque acte de tes créatures, dans chaque œuvre, désirant avec toi les réparer, avec ta sainteté, ton immensité d'amour, de lumière qui sait tout brûler, tout transformer, pour leur donner la sainteté de tes œuvres, de tes actes, tous tes mérites, tes bénédictions, tes pardons, tes mouvements conscients et inconscients. Je prends part à ta puissance qui sait faire toutes choses. Ô Jésus, j'imprime mon je t'aime en chacune de tes plaies, désirant absorber en elle chaque âme, qu'aucune ne se perde, que toutes soient lavées, purifiées, protégées, et qu'elles puissent recevoir par ton sang le divin sceau de ton fiat, pour que rien d'humain ne subsiste, mais que tout te rende gloire à la manière divine. Jésus, je fais encore couler mes je t'aime dans tes membres endoloris, blessés, tuméfiés. Oh, tu es beau, viens imprimer la beauté de ta sainte face dans nos cœurs. Montrons aux pécheurs endurcis ton visage, bafoué, humilié. Parlons-leur de ton amour, donnons-leur ton sang. Puisse-t-il éclairer leur intelligence? Ouvrons leur cœur à l'aide de ton sang. Donnons-leur ton cœur de chair, ce cœur doux et humble. Et s'ils refusent de se convertir, moi, je me placerai devant ton cœur pour ne permettre qu'aucune âme ne te blesse, et je ne cesserai de leur parler de ton amour, pour qu'elles se rendent à toi et qu'elles ne se perdent pas. Je viens aussi embrasser tes pieds, par la douleur qui les transperce et ses clous. Je veux t'offrir tous les pas de tes créatures, appeler toutes les créatures à marcher sur tes sentiers, sur la conversion, pour rendre gloire au Père, pour le bien des âmes, donner la vie à toutes et tous. Jésus, je te confie les mourants, les agonisants, désirant leur faire cadeau de ton agonie, de ta tristesse, de ton sang, de ton souffle. Donnons-leur ta paix, le pardon. Ornons-les de ton sang, des larmes de maman Marie, pour les laver, les purifier, et baptisons-les au nom du Père, du Fils, de l'Esprit Saint, qu'elles reçoivent les sacrements, qu'elles soient investies de la plus parfaite des foi, de l'espérance et de la charité. Jésus, je veux t'aimer à la manière divine, avec ton amour, vivre et agir avec ton acte de lumière, fort, immense, saint, pour ne faire rien d'autre que de t'aimer, être toujours dans l'acte de t'aimer quoi que je fasse. Et cet amour, tu le sais, il te rend gloire. Et avec cette gloire, je viens te demander le royaume triomphant de ton fiat sur la terre, qui puisse dominer et régner dans tous les siècles, dans tous les cœurs, pour que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Fiat. Sang très précieux de Jésus-Christ,
Tu nous rachètes l'âme de la servitude du péché. Un des plus déplorables effets que le péché produit dans notre âme est de la rendre esclave des passions et du démon, ce qui est la plus dure et la plus triste de toutes les servitudes. Le péché rend l'âme esclave des passions, parce que l'homme devient esclave de celui qui l'a vaincu. Celui qui commet le péché se fait esclave du péché. Deuxième épître de Saint Jean, chapitre 8, verset 34. Le péché rend l'âme esclave du démon, car consentir à ses mauvaises suggestions, c'est se mettre à son joug tyrannique, sous lequel la pauvre âme est tenue dans une honteuse dépendance. On peut alors dire des pécheurs qu'ils sont soumis à la volonté du démon. Or, le sang de Jésus-Christ nous arrache au déshonneur d'un pareil esclavage. Il nous arrache au joug des passions, en les domptant, en les réprimant par les mérites du Fils de Dieu, qui a répandu ce sang précieux. Le sang précieux du Christ nous arrache au démon parce qu'il le renverse, parce qu'il le terrasse. Vois donc, ô mon âme, quelle source de richesse et de bien découle de ce sang précieux. Mon Dieu, combien toutes ces vérités sont bien indiquées dans ces paroles de la sagesse, bénissant le bois de la croix où s'effectua la justice. Par cette justice, il faut entendre le paiement rigoureux que Jésus-Christ a acquitté sur ce bois pour racheter les âmes de cette servitude. Au prix de son sang précieux, Jésus nous procure la liberté des enfants de Dieu. C'est à la justice que la Sainte Écriture attribue le pardon des péchés, parce que notre Seigneur Jésus, en montant sur cette croix, a crucifié la sentence de nos péchés, et par son sang a purifié le monde entier. De saint Ambroise. Mais profitons-nous de cet affranchissement que le sang de Jésus-Christ nous a mérité? Vivons-nous comme de vrais enfants de Dieu? Combien de fois et volontairement reprenons-nous ces dures chaînes, au joug desquelles Jésus-Christ nous avait soustraits? Celui qui laisse dominer de mauvaises passions dans son cœur, celui qui donne son consentement aux tentations du démon, se fait de lui-même esclave du démon. Ne savons-nous donc pas de quelle manière ce grand ennemi traite les âmes? Ne savons-nous pas que les remords, les amertumes, les afflictions d'esprit, dont sont abreuvées les âmes qui combattent sous son influence? Si quelquefois avec une perfide douceur il vient présenter à nos lèvres la coupe empoisonnée du plaisir, ne savons-nous pas que nos lèvres y puisent la mort? Ces chaînes sont trop dures, brisons-les enfin, et jouissons de cette liberté que Jésus nous a acquis au prix de son sang. Sainte Catherine de Sienne, par ses douces paroles, obtint d'un jeune gentilhomme de Pérouse nommé Nicolas, qu'il souffrit avec résignation une sentence de mort qui lui paraissait injuste. Elle lui disait: « Tu iras à la mort arrosé du précieux sang du Fils de Dieu, et tu mourras avec le doux nom de Jésus sur les lèvres. » Elle le délivra ainsi de la grande douleur, de l'épouvante qu'il avait d'être décapité, et de la crainte de ne pouvoir persévérer au dernier moment dans sa résignation. La sainte fit plus. Elle voulut elle-même l'assister dans ses derniers moments, et elle le fit en effet, l'exhortant à se souvenir du sang de l'agneau divin. Le jeune homme ne cessait de répéter:
mon cher Jésus, Jésus, Jésus. C'est ainsi qu'il mourut. Et lorsque la tête fut détachée du corps, Catherine, fixant les yeux au ciel, vit Jésus-Christ qui portait cette âme fortunée au royaume éternel. Prions, Seigneur, dans ta volonté, au nom de toutes les âmes pour toutes, et nous diffusons dans toutes et tous. Immergés dans ton humanité, Jésus, considérons toute la grandeur de nos fautes, les fautes de ton humanité, et le triste état auquel les âmes sont réduites. Combien n'aurions-nous pas à craindre? Oh, vois les innombrables erreurs qui paralysent en autant de chaînes. Viens avec ton amour tout brûlé. Donnons à toutes les chaînes de l'amour, les chaînes de ta volonté. Pour que tout ce que nous fassions et aimons soit une douce chaîne d'amour et de réparation. Pour ta gloire. Ô Seigneur, si nous retournons nos regards vers le prix de la rédemption que tu as acquitté pour nous sur la croix, quelle douce confiance conçoit alors les cœurs, et combien est forte notre espérance. Oui, entourons cette espérance, le cœur de toutes les âmes. Vois l'immensité des péchés qui précipiteraient les âmes dans l'abîme du désespoir, si elles n'avaient pas cette confiance dans ton pardon. Ô divin Sauveur, que toutes les âmes puissent te voir assis à la droite du Père, offrant tous les jours ton sang pour chacune et pour toutes. Misérables pécheurs, ô Seigneur, sois béni dans ta divine volonté, par les immenses mers de ta miséricorde. Amen. Fiat.